Gue selalu akan bilang bahwa hidup yang tidak dipertaruhkan itu nggak akan pernah bisa dimenangkan. Lo harus pertaruhkan hidup lo. Karena kalau lo mau tujuan akhir yang indah dengan proses yang gampang, itu nggak ada. Lo fokus pada prosesnya. Kerja itu nggak ada yang bisa kaya cepat 1-2 tahun. Itu orang goblok yang bilang bisa kayak gitu. Lo mau kaya ya kerja 10 tahun, 20 tahun. Lo fokus di satu bidang, jadi yang terbaik di bidang itu. Dan lo kan hal-hal sulit. Dan lo fokus, lo disiplin dan lo fokus. Lo master craft. Karena di sini gue kasih tau, nggak ada hal yang gampang untuk mencapai masa depan yang indah.